Ուրախ ենք այսօր, ինչ հաճելի է, երբ որ Տէրոջը զաւակները քով-քովի կու գան աշխարհին տարբեր օվկիանոսներէն, իրարմէ հեռու, եւ Տէրը մեզ քով-քովի կը բերէ, որպէսզի մենք իրար ճանչնանք եւ Տէրոջը զաւակները ճանչնանք։ Հետաքրքրական է Տէրոջը զաւակները ճանչնալը, որովհետեւ ամէն մէկ զաւակ, որ աս, ասենք, աս հարթարէն կ'ելլէ, աս յայտագրէն կ'ելլէ, զաւակներ են, որոնք իրենց կեանքը տուած են Յիսուսին, եւ զաւակներ են, որ սուղ գին վճարած են։ Գիտես, սիրելիս, Աստուծոյ ճամբուն մէջ քալելը ատկէն դիւրին ճամբայ մը չէ, անիկա դուն ալ գիտես, բայց հաւատարմութիւնն է, որ Աստուած կ'օրհնէ, եւ հաւատարմութիւնն է, որ քու ճակատագիրիդ դռները կը բանայ Աստուած։ Ամէն, երբ որ պարզապէս կը հնազանդինք եւ իրեն այո կ'ըսենք։ Այսօր ուրախ եմ, փառք Աստուծոյ աս առիթին համար, որ 2026 տարուան հարցազրոյցներուն շարքերը կը սկսին, եւ այսօր իմ հետս է Նոր Կեանք եկեղեցւոյ հովիւ Նազօ Տէյիրմենճեան Սիդնիէն։ Այո, շատերը զինք լաւ կը ճանչնաք, կը տեսնաք իրեն աշխոյժ եւ հետաքրքրական պատգամները, իսկ բոլոր անոնք, որոնք չեն ճանչնար, բոլորս միասին պիտի ճանչնանք, եւ ինչպէս որ նշմարեցիք, մեր այսօրուան նիւթը շատ հետաքրքրական նիւթ մըն է, եւ կը խորհիմ, որ ամէն մէկս պէտք ունինք շատ անգամներ մեր հանգիստէն դուրս ելլելու, հանգիստի գօտիէն դուրս ելլելու, որ անգլերէնով կ'ըսենք comfort zone։ Ուրեմն բարի եկած էք, հովիւ Նազօ, ուրախ եմ այսօրուան համար եւ պիտի խնդրէի, որ ժամանակը աւելի տանք մեր հարցումներուն, անոր համար դուք ձեզ ներկայացնէք ամփոփ ձեւով։ Բարի եկեր էք։ Շնորհակալ եմ, Կարին քոյր, շնորհակալ եմ այս առիթին համար, որ առաջարկիդ համար, շնորհակալ եմ, որ այս առիթը ընծայեցիր կամ ստեղծեցիր, փառք ըլլայ Աստուծոյ։ Ուրեմն, իմ անունս Նազօ Տէյիրմենճեան, Հալէպի ծնունդ եւ երկար տարիներ Հալէպի մէջ Հայ Առաքելական Հոգեւոր Եղբայրակցութեան որպէս առաջնորդ եւ որպէս պատասխանատու ծառայած եմ։ Ամուսնացած եմ ամենէն համեստափայլ տիկնոջ հետ, ինծի համար, իմ թագուհիս հետ, Մարալին հետ, եւ Աստուած մեզի շնորհեց երեք զաւակներ, Սագոն, Նարեկը եւ աղջիկս Վանան, երկու մանչ եւ մէկ աղջիկ։ Մօտաւորապէս 17 տարիներ առաջ Տէրը մեզի Սիդնի բերաւ եւ այստեղ 2015-ին Տէրը սկսաւ Նոր Կեանք եկեղեցին եւ այդ եկեղեցին մէջ կը ծառայեմ մինչեւ այսօր իր շնորհքովը։ So, այսպէս ամփոփ եւ կարճ կենսագրական մը։ Շատ, շատ լաւ, ուրեմն շատ վստահաբար աւելի մօտէն պիտի ճանչնանք ձեզի հարցումներուն ընդմէջէն։ Ուրեմն մեր այսօրուայ թեման է, ինչպէս որ սիրելիներ գրած ենք, ի՞նչ են օրհնութիւնները անձի մը, որ իր հանգստեան գօտիէն դուրս կ'ելլէ, իր գործունեայ եւ հոգեւոր կեանքի մէջ։ Գործունեայ, այսինքն առօրեայ քու կեանքիդ մէջ, գործիդ մէջ, ապագայիդ, այսինքն ինչ որ կ'ապրիս ամէն օր եւ քու հոգեւոր կեանքիդ մէջ։ Անոր համար, եղբայր Նազօ, ձեզի համար նախ ի՞նչ կը նշանակէ հանգստութեան գօտի։ Յա, հանգստութեան գօտին այն օղակն է, որ ընդհանրապէս մենք մեր շուրջը կը գծենք եւ կ'ուզենք ձեւով մը այդ օղակի մէջ ըլլալ այն բոլոր բաներով, որոնք մեզի համար սովորական են, որոնք մեզի համար դիւրին են եւ մեզի համար դժուարութիւն մը չկայ զանիկա կատարելը։ Կարծես այն ինչ որ մեզի համար կը յարմարի եւ մեզի համար լաւ է եւ դիւրին է, այդ բոլորը կը որոշենք ընել եւ անոր շուրջը օղակ մը կը գծենք եւ կ'ուզենք հոն մնալ։ Հիմա, հանգստութեան այս օղակը իրականութեան մէջ կրնայ անձէ անձ տարբեր ըլլալ։ Այն իմաստով, որ, գիտէք, մարդը տարբեր նկարագիրներ ունին։ Ոմանք կան, որ այսպէս առաջնորդի նկարագիր ունի։ Կայ ուրիշ ձեւ մը, որ ուրիշ նկարագիր մը, որ ընկերակցող եւ միացող, օգնական։ So, երբեմն երբ կը նայիս տարբեր նկարագիրներու, թերեւս ան որ առաջնորդ է եւ իր ըրած գործերը նայիս, եւ բաղդատես մէկու մը, որ հետեւող է, հետեւողին համար անոր ըրածները կրնայ ըլլալ այդ օղակէն դուրս ելլել է։ Անոր համար չենք կրնար որոշել ով ինչ կ'ընէ, հապա ընդհանրապէս կը նայինք թէ նկարագիրները եւ անոր հիման վրայ ամէն մէկը իրեն համար այդ օղակը կը գծէ եւ անոր մէջ կը մնայ։ Բայց մէկ խօսքով, կ'ընեմ այն ինչ որ ինծի հանգիստ է, ինծի դիւրին է եւ ինծի մարտահրաւէր չի կարդար։ Անձը սթրես չունի, սովորական կը շարունակէ ինչ որ կ'ընէ։ Լաւ, ինչպէս օրինակի համար մարդը կրնայ զանազանել, երբ Աստուած իրեն կը կանչէ իրեն comfort zone-էն դուրս ելլելու։ Ինչպէս պիտի վստահ գիտնայ, որ ատիկա Տէրոջը ձայնն է։ Գիտէք, սիրելի քոյրս, տարիներ, մօտաւորապէս 44 տարիներ ես Հալէպի մէջ ապրած եմ։ Եւ երբ որ այնտեղ էի, կրնամ ըսել, որ ինծի համար ամէն ինչ, որ իմ շուրջս էր, երբ կը նայէի, կը տեսնէի, այնքան հանգիստ եւ այնքան խաղաղ կեանք կը խոստանային։ Եղբայրակցութեան մը պատասխանատուներէն մին էի, որ մեր թիւը, երբ որ ես ձգեցի, մօտաւորապէս 700 հոգիներ էինք։ Ունէի իմ անձնական բիզնեսս, որ Եւրոպայէն, ըսեմ, գործ կ'ընէի, օթոյի գործ, ապրանքի գործ։ Իմ նիւթական պայմաններս, իմ հոգեւոր պայմաններս շատ-շատ լաւ էին։ Բայց երբ կը հարցնէք՝ ինչպէս կրնամ զանազանել Աստուծոյ ձայնը, Աստուծոյ կոչը քեզ դուրս հանելու քու այդ հանգստեանդ օղակէն կամ, ըսենք, զոնէն։ Շատ նուրբ պարագայ մը կայ այստեղը։ Շատ անգամ մեր փափաքները կան, մեր անձնական փափաքները կան որպէս մարդ։ Եւ այդ մեր փափաքները երբեմն հիմնուած կ'ըլլան մեր անձին հետ, կախեալ են մեր անձէն, դուրս կու գան մեր անձնակեդրոն կեանքէն։ Եւ կան նաեւ Աստուծոյ կամքը եւ Աստուծոյ փափաքը, որ Աստուած մեզ կը կանչէ, որպէսզի մենք կարենանք իր պլանը եւ իր ծրագիրը եւ թագաւորութիւնը իրականացնել երկրի վրայ։ Մեր մեծագոյն դժուարութիւնը այն է, ինչպէս զանազանենք, ինչպէս կը գիտնանք, թէ այն ինչ որ ես ստացայ, այն ինչ որ Տէրը ինծի խօսեցաւ, այն ինչ որ Տէրը ինծի յայտնեց, իրմէ է, թէ ոչ անիկա փափաք մըն է, որ իմ մէջս ստեղծուեցաւ եւ կամ կը փափաքիմ որ ընել։ Մեծաւ մասամբ մեր փափաքները, մեծաւ մասամբ մեր փափաքները կ'առնենք եւ Աստուծոյ ծրագրին էջին մէջ կը դնենք եւ կ'ըսենք Տէրոջը. «Տէր, կամքդ ըլլայ, թագաւորութիւնդ գայ»։ Իրականութեան մէջ անիկա իմ փափաքս է եւ իմ ցանկութիւնս է, որ կը փափաքիմ։ Բայց երբ Տէրը մեզ կը կանչէ եւ երբ Տէրը մեզի կը խօսի, մեզի կը յայտնէ, այդ ծրագրին մէջ նախ առաջին հերթին իմ շահերս չեն, իմ իրականացումներս չեն, իմ յաջողութիւններս չեն։ Աստուած ցոյց կու տայ, որ ինք ծրագիր մը ունի եւ ինք պլան մը ունի։ Եւ այդ պլանին հիման վրայ մեզ կը յայտնէ։ Այս պարագային կ'ուզեմ ըսել, իմ պարագայիս ինչպէս ես կրցայ զանազանել եւ գիտնալ։ Ունիմ կեանքիս մէջ մի քանի մեծ վկայութիւններ, բայց մեծագոյն վկայութիւններէն մէկը, երբ Աստուած ինծի Հալէպէն հանեց եւ Սիտնի բերաւ։ So, ինչպէս լսեցի, ինչպէս զանազանեցի Աստուծոյ ձայնը։ Երբ կը սերտէի Ծննդոց գիրքը եւ եկայ 22-րդ գլուխը եւ երբ, ներողութիւն, Ծննդոց գիրքը եւ սկսայ սերտելու Աբրահամին կեանքը, Սուրբ Հոգին յստակ կերպով, շատ հասկնալի ձայնով խօսեցաւ հետս եւ ըսաւ. «Նազօ, քեզ այս երկրէն, այս ժողովուրդէն, ազգականներէդ, գործէդ, եկեղեցիէդ պիտի հանեմ եւ պիտի տանիմ այլ տեղ մը, որ քեզ հոն գործածեմ»։ Ինծի համար բաւական մեծ մարտահրաւէր էր։ Եւ քանի՞ անգամ, օրինակ, confirmation ստացաք, որ յստակ Տէրոջմէն է։ Yeah, անոնց մասին ալ հիմա պիտի յիշեմ։ Ուրեմն, երբ որ այս խօսքը եկաւ, մէյ մը ես ինծի նայեցայ եւ ըսի. «Իմ ինչուս պէտք։ Եկեղեցիէն է, մեծ եկեղեցի կայ։ Գործէն է, բիզնեսէն է, շատ լաւ դրամ կը շահիմ։ Շրջանակս ամէնը քովս են, ընտանիքիս անդամները։ Ինչ որ կ'ուզեմ կ'ընեմ, տարին մի քանի անգամ overseas կ'երթայի, դուրս կ'երթայի։ Պայմաններս շատ լաւ էին»։ Տէրոջը ըսի. «Տէր, եթէ ասիկա քեզմէ է, հաստատէ, confirm ըրէ, եթէ քեզմէ է»։ Նախ եկայ կողակիցիս հետ խօսեցայ, Մարալին ըսի, որ Մարալ, ըսի, Տէրը մեզ կը կանչէ, եւ Տէրը խօսեցաւ ինծի, որ մեզ այս երկրէն եւ այս ժողովուրդէն եւ մեր ազգականներէն պիտի հանէ, որտեղ Մարալին ընտանիքն ալ, բոլորը, մայրը, բոլորը հոն են։ Ինծի քաջալերական այն էր, որ Մարալ դարձաւ ըսաւ. «Եթէ Տէրը քեզ կը կանչէ, ես համաձայն եմ»։ Իրեն ըսի. «Գիտէք, գիտես, Մարալ, ըսի, չեմ գիտեր ուր է։ Տէրը չըսաւ ուր։ Ինչպէս որ Աբրահամին ըսաւ. "Գնա Մորիայի երկիրը եւ այն լեռներէն մէկուն վրայ զոհէ իմ, քու որդիդ"։ Չէր գիտեր։ Աստուած Աբրահամին ըսաւ. "Ելիր եւ քեզ պիտի տանիմ այն երկիրը"։ Միշտ ընդհանրապէս, երբ Աստուած մեզի իր տեսիլքը, իր պլանը կը յայտնէ, մանրամասնութիւնները չ'ըսեր։ Մանրամասնութիւնները չ'ըսեր։ Սկսայ աղօթելու եւ ըսելու. «Ով Տէր, յայտնէ, եթէ քեզմէ է, հաստատէ»։ Օր մը մեր եղբայրակցութենէն շատ հոգիով լեցուած քոյր մը եկաւ եւ ես մէկու մը չեմ ըսած։ Եկաւ եւ աչքերուն մէջ արցունք կայ, ըսաւ, որ Տէրը ինծի յայտնեց. «Դուն մեզի պիտի ձգես եւ երթաս, դուն աս երկիրը կ'երթաս եւ մենք չենք ուզեր, որ դուն երթաս»։ Աչքերուն մէջ արցունք։ Ուրիշ քոյր մը եկաւ եւ ըսաւ. «Գիտէք, գիտես, ըսաւ, եղբայր, երազ տեսայ, երազիս մէջ մեզի ողջերթ կ'ընեն, որ իրենք ծրագիր ունէին ճամբորդելու»։ Ըսաւ, որ ողջերթ կ'ընենք եւ մեր ողջերթին դուք ներկայ չէիք։ Ըսաւ. «Դուք մեզմէ առաջ կ'երթաք»։ Ետքը Յորդանանէն հրաւէր եկաւ ինձ եւ Մարալին, որպէսզի երթանք համագումարի։ Համագումարի գացինք։ Ամերիկայէն հոգեւոր գործիչներ եկած էին, մարգարէներ եկած էին։ Եւ երբ որ ծառայութիւնները վերջացան, սկսան աղօթելու մեր վրայ։ Եւ կը յիշեմ, քոյր մըն էր, մարգարէութեան հոգին ունի, ձեռքը վրանիս դրաւ եւ սկսաւ մարգարէանալու եւ ըսելու, որ Տէրը այսպէս կ'ըսէ. «Ձեզ պիտի հանեմ այս երկրէն, ձեր երկրէն, ձեր տունէն, ձեր ժողովուրդէն եւ ձեզ պիտի տանիմ հեռաւոր տեղ մը, ուր ձեզ կը սպասեն այնտեղ»։ Եւ օրինակ մը տուաւ, Մարալին դարձաւ, ըսաւ. «Ինչպէս, ըսաւ, ձկնորսը, ըսաւ, ծովուն յատակէն, ըսաւ, այդ pearl-ը, լուլուն կը փնտռէ, ըսաւ, այնպէս ձեզ կը փնտռեն այնտեղ»։ Երբ մարգարէութիւնը վերջացաւ, իրեն ըսի. «Վստա՞հ ես աս մարգարէութեանդ»։ Ըսաւ, որ Տէրը այս պարգեւը 10 տարի է ինծի տուած է, եւ ամէն անգամ որ կը մարգարէանամ, Աստուած կ'իրականացնէ։ Կարծես անիկա մեծագոյն confirmation-ն էր, որտեղ այդ կինը կամ այդ քոյրը մեր մասին զերօ տեղեկութիւն ունէր։ Դիւրին է մէկու մը մարգարէութիւն ընել, երբ իրեն կը ճանչնաս։ Այո։ Բայց դժուար է, երբ որ երբեք տեղեկութիւն չունիս։ So, կարծես անիկա վերջին confirmation եղաւ, մի քանի տարբեր confirmation-ներ կային, բայց անի վերջինը եղաւ։ Եւ երբ որ Հալէպ վերադարձանք, չեմ յիշեր, երկու կամ երեք շաբաթ վերջ էր, ինծի Սիդնիէն հեռաձայն եկաւ։ Եւ առաջարկուեցաւ, որ կու գաս եկեղեցի մը որպէս օգնական քարոզիչ մը, փաստորին օգնական։ Վերջացաւ հեռաձայնը, Մարալին զանգեցի, ըսի. «Մարալ, ըսի, պարանին ծայրը երեւելու սկսաւ», ըսի, ճիշդ աս բառերով։ Ըսաւ, որ «Ո՞ւր է», ըսաւ, ըսի. «Սիդնի, Օստրալիա»։ Կը յիշեմ, ըսաւ. «Wow», ըսաւ, «մեր Աստուածը ինչ ճաշակաւոր Աստուած է։ Մեզ ամենէն լաւ երկիրը տանելու ծրագիր ունի»։ Եւ այդպէս սկսաւ մեր ծրագիրը։ իմ մտքիս ծայրէն իսկ չէր անցներ։ Ոչ ալ, թերեւս այսպէս ըսեմ, քարտէսին մէջ Օստրալիան ուր է, դժուարաւ կը գտնէի։ Բայց երբ Աստուած plan ունի եւ Աստուած կը ծրագրէ, եւ դուն կը կանգնիս եւ կ'ըսես. «Ով Տէր, կամքդ ըլլայ», կը հնազանդիս իր կամքին։ Չնայած որ ամէն տեսակ հանգստեան այդ գօտին քեզ կը հաստատէ, որ հոն մնաս, եւ կ'ըսես. «Տէր, կ'ուզեմ հնազանդիլ»։ Աստուած plan ունի մեզի համար, ծրագիրներ ունի բարօրութեան, յոյսի, եւ այդ plan եւ ծրագիրը մեր կեանքի մէջ իրականացուց։ Վերջին բանը, որ կ'ուզեմ, երբ որ դրացիներս, շուկայի դրացիներս լսեցին, որ ես կը ձգեմ եւ կը գաղթեմ, եւ իրենք գիտեն իմ բիզնեսս որքան յաջող է, եկան սկսան մեղադրելու ինծի։ Եւ նոյնիսկ երբեմն այսպէս անհամեստ խօսքեր գործածելու, որ դուն այս ես, որ ասանկ գործը, այսպէս բիզնեսը, այսպէս զաւակս computer engineering-ի մէջ, science computer-ի մէջ երրորդ տարին համալսարանն է։ Միւս տղաս գործիս մէջ ինծի լաւագոյն օգնականն է։ Ամէն բան, որ ունէի, ինծի համար շատ, շատ հանգիստ էր։ Դրացիներս ըսին. «Մեծագոյն սխալը կ'ընես, որ այս պայմանները կը ձգես եւ կ'երթաս»։ Եւ երբ որ երկու տարի վերջ պատերազմը սկսաւ, որ մենք տեղեակ չէինք, մենք պատերազմէն առաջ ելանք։ Այդ կարճ ժամանակ վերջ այդ բոլոր արհեստաւոր բարեկամներս զանգեցին եւ սկսան ըսելու. «Որչափ խելացի ես եա դուն։ Ճիշդ ժամանակին ելար եւ եկար»։ Ըսի. «Այն ատեն որ ձգեցի եւ դուք ինծի ըսիք, որքան տխմար ես, որքան անխելք ես, ոչ անի էի, ոչ ալ հիմա շատ խելացի եմ եւ իմաստուն եմ, որովհետեւ եկայ։ Պարզապէս եկայ, որովհետեւ Աստուծոյ ձայնը լսեցի եւ ուզեցի ըսել. Տէր, կ'ուզեմ հնազանդիլ քու կամքիդ»։ Աստուծոյ ձայնը զանազանել, եթէ ես փափաքներ ունիմ, պէտք է գամ եւ ըսեմ. «Տէր, այս փափաքները քեզմէ են»։ Շատ անգամ մեր անձնական փափաքները կու գան եւ կը խառնուին եւ կը կարծենք, որ աստուածային փափաքներ են։ Մեր փափաքները կան, սուրբ փափաքներ կան։ Եթէ այդ փափաքդ, որ քու մէջդ է, աստուածային է, այդ փափաքդ կը սրբանայ, սուրբ փափաք մը կ'ըլլայ։ Եւ երբ որ սուրբ փափաք կ'ըլլայ, Աստուած կը սկսի հաստատելու այնպիսի կերպերով, որ դուն նոյնիսկ չես մտածած եւ չես խորհած։ Մեր շատ անգամ դժուարութիւնը, մեր փափաքները, մեր տենչը, մեր ուզածը կը վերագրենք Աստուծոյ։ Անոր համար ինչ կ'ըսեմ, շատ անգամ այդ ծրագիրները նոյնիսկ իրականանան, շատ երկար չեն երթար եւ կամ կը ձախողին եւ վերջ կը գտնեն, կամ ալ անպտուղ կ'ըլլան։ Շատ շիտակ է։ Եւ մէյ մը որ հասաք Սիդնի եւ հաստատուեցաք, ինչպէս Տէրոջը նախախնամութիւնը շարունակեցիք վայելել, ինչպէս Տէրը ձեզի կը խօսէր, կ'առաջնորդէր։ Այս եկեղեցիին մաս կազմեցի, որ ինծի հրաւիրեցին։ Եւ ժամանակ մը վերջ զգացի, որ այսպէս հանգիստ չեմ հոգիով։ Եւ Տէրոջ առջեւ կեցայ եւ ըսի. «Տէր, կ'ուզեմ կենալ այս ծառայութենէն»։ Տէրը յստակ Սուրբ Հոգիին հետ խօսեցաւ եւ ըսաւ. «Ոչ, նաւուն մէջ մնացիր»։ Մէկ տարի, երկու տարի եւ երեք տարի կ'ըլլար։ Օր մը, երբ օթոս կը քշէի, Սուրբ Հոգին սկսաւ խօսելու ինձ հետ եւ ըսաւ. «Նազօ», ըսաւ, «ձեռքդ բաց»։ Եւ ես երբ որ «ձեռքդ բաց» ըսաւ, անմիջապէս ուրախացայ։ Միտքս այդ համարը եկաւ, որ «Լայն բաց քու բերանդ ու զանիկա ես պիտի լեցնեմ»։ Ըսի. «Տէր, պատրաստ եմ ստանալու ինչ որ կ'ուզես»։ Եւ մէկ ձեռքով կը քշէի, միւս ձեռքս բացի։ Եւ աւզի ձեռքս բացի, ըսաւ Տէրը. «Ձգէ այն ինչ որ ձեռքիդ մէջ քեզի համար արժէքաւոր է եւ կարեւոր է»։ Սուրբ Հոգիին ըսի. «Տէր, չհասկցայ, ինձ յստակացուր»։ Ըսաւ. «Ձգէ այն եկեղեցիները, որուն մէջն ես հիմա կը ծառայես»։ By the way, ըսեմ, որ այն եկեղեցին, որ կը ծառայի, այդ եկեղեցին հովանիին տակ ուրիշ եկեղեցի մը ցանեցի, կէս ժամ անդին, ուրիշ հայաբնակ շրջանի մէջ, եւ Աստուած սկսաւ օրհնելու, եւ մի քանի հոգիով սկսանք, եւ մէկ տարուայ մէջ Տէրոջ շնորհքով 70-80 հոգի եղաւ։ Շատ աղուոր Տէրը կը գործէր։ Երբ որ Սուրբ Հոգին ըսաւ՝ «Ձգէ եկեղեցիները», զարմանքիս եկաւ։ Ըսի՝ «Տէր», ըսի, «ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Տէր, դուն գիտես, որ այն եկեղեցին, որ ես որպէս օգնական եմ, հոն ես բան մը չեմ ըրած, պարզապէս կ'օժանդակեմ, բայց այն միւս եկեղեցին, Տէր, դուն գիտես, քու շնորհքդ էր, որ հոն սկսանք։ Եւ դուն հիմա ինծի կ'ըսես՝ ձգէ»։ Սուրբ Հոգին այս խօսքը ըսաւ շատ յստակ կերպով. «Եթէ չձգես, աւելի լաւը չեմ տար քեզի»։ Երբ այսպէս ըսաւ, արցունքներով լեցուած էի, այսպէս շատ ապրումներս շատ բարձր էին, ըսի՝ «Տէր, ամէն ինչ յստակ է»։ Ձեռքս բացի եւ ձգեցի։ Գացի եւ հովիւին ըսի, որ նայէ, ես Տէր ինծի կանչեց, որ ես հրաժարականս տամ։ Առաջին խօսքը ասի եղաւ. «Եթէ հոս պիտի ձգես, միւս եկեղեցին ալ պիտի ձգես»։ Ըսի՝ «Գիտեմ, Սուրբ Հոգին քեզմէ առաջ ինծի ըսաւ։ Եթէ Սուրբ Հոգին ինծի ըսած չըլլար, դիւրին պիտի չըլլար այդ եկեղեցին ձգելը»։ Տէրը բան մը չ'ըներ առանց իր զաւակներուն ըսելու։ Ամէն։ Ըսի՝ «Շատ համաձայն եմ», ըսի։ Ինձմէ պահանջեց, որ 3 ամիս ծառայեմ, մինչեւ որ ուրիշ մէկը օգնական ըլլայ, սիրով, ըսի, ծառայեցի, որովհետեւ չեմ ուզեր ծառայութիւն մը սկսիլ ուրիշ եկեղեցիին հաշուոյն։ Մէկը շինենք, միւսին վնասենք։ Թագաւորութիւն չէ անիկա, քոյրս։ 3 ամիս վերջ եկաւ, ըսաւ, որ կրնա՞ս 3 ամիս եւս ծառայել։ Ըսի՝ «Այո»։ Այո։ 3 ամիս ալ ծառայեցի, մօտաւորապէս քիչ մը պակաս։ Եւ երբ որ կեցայ, ակնկալեցի, որ Տէրը ինծի ըսէ, որ հիմա ժամանակն է, որ եկեղեցի սկսիս։ Սկսայ աղօթելու. «Տէր, քու գործդ է, ես ինքնագլուխ գործ չեմ ըներ, դուն եթէ ինծի յայտնես, դուն ինծի ցոյց տաս, ես պատրաստ եմ»։ Պատասխան չկայ։ 1 ամիս պատասխան չկայ։ 3 ամիս պատասխան չկայ։ 1 տարի պատասխան չկայ։ Գիտէք, ես իմ character-իս մէջ, ասպէս, leader character ունիմ, ասպէս, քայլ առնելու քաջութիւնը ունիմ։ Պետրոս առաքեալին նման այդ character ունիմ, քայլ կ'առնեմ այսինքն։ Ինծի համար 1 ամիսը 1 տարի է, 1 տարին 10 տարի է։ Եւ ես 3 տարի Տէրոջը սպասեցի։ Մինչ այն ատեն չէիք ծառայեր, չէիք ծառայեր եկեղեցիի մը մէջ։ Մինչ այն ատեն գացի Օստրալիան եկեղեցիի մը միացայ եւ հոն որպէս, ըսենք, անդամ նստեցայ եւ Աստուծոյ խօսքը լսելու սկսայ։ Տասնեակ տարիներ խօսեր եմ քարոզութեամբ, 3 տարի ծառայութիւնս բերի լռութեամբ մտիկ ընելով, առանց որեւէ մէկ քարոզի։ Եւ այդ շրջանին Աստուած ինծի, անի անապատ էր։ Աստուած բերաւ, պատրաստեց ինծի։ Այդ շրջանին Bible College ըրի եւ Certificate of Ministry առի այդ 3 տարուայ ընթացքին։ Եւ երբ որ Certificate of Ministry-ս առի, վերջացայ, Տէրը ըսաւ, որ երկինքը բացուեցաւ կարծես, Տէրը խօսեցաւ, ըսաւ. «Հիմա է ժամանակը։ Գնա այսինչ տեղը, վարձու առ»։ Եւ Աստուած սկսաւ ինծի օգնականներ ղրկել, քոյրս, չեմ հաւատար։ Գաղթականութեան դուռը բացուեցաւ Սուրիայէն։ Եւ մեր եղբայրակցութենէն մեր շատ հաւատարիմ եղբայրները, քոյրերը սկսան գալու, որոնք հոնտեղ արդէն գործիչներ էին, Աստուած ըսաւ. «Քեզի օգնականներ ալ»։ Աստուած բերաւ, օգնականներ տուաւ եւ Տէրոջ շնորհքով 22 մարտ 2015-ին ծառայութիւնը սկսանք, եկեղեցին սկսանք եւ մինչեւ այսօր իր շնորհքով կը շարունակենք։ Փոքր քայլերով յառաջ կ'երթանք։ Մեծ քայլերով չէ, դիւրին չէ արտը, հողը կարծր է Սիդնիի։ Մարդիկ ամէն բան ունին։ Հալէպ, Լիբանան չէ, որ իրենց պատառ մը հաց տաս, ուտեստեղէն տաս, իրենց եկեղեցի հրաւիրես։ Հոս ամէն բան, ամէն մարդ ամէն բան ունի։ Անոր համար կ'ըսեմ, դիւրին չէ, բայց Աստուած հաւատարիմ է, քոյրս։ Ես ալ չեմ հաւատար, ինչպէս Աստուած կը շարունակէ իր գործը մինչեւ այսօր։ Եւ այստեղի եկեղեցին փորձառութիւնը ինծի համար մեծագոյն վկայութիւնն է, որ երբ Տէրոջը կամքին մէջ կը կենաս, իր ժամանակը կը սպասես, իր կամքը եւ իր փափաքը կը կատարես, Աստուած լաւագոյնը կու տայ քեզի։ Ամէն։ Կիս կատար գործ չունի Աստուած։ Աւելցուք չի կայ Աստուծոյ քով։ Լաւագոյն պատառը կու տայ Աստուած։ Ամէն։ Եւ փառքը իրեն միշտ եւ միշտ։ Եւ ինչպէս որ գիտենք, պատմութեան մէջ Աբրահամին հնազանդութիւնը, Աբրահամն ալ չէր գիտեր ուր կ'երթար, գնաց, հաւատքի քայլ առաւ եւ ազգերու հայր եղաւ։ Ամէն։ Եւ ինչպէս որ Երկրորդ Օրինացի մէջ գրուած է, որ եթէ դուն ինծի հաւատարիմ մնաս, իմ խօսքերս պահես, իմ սրահներս պիտի պահես եւ քեզի օգնականներ պիտի տամ։ Ահաւասիկ խօսքերը, Տէրոջը խօսքերը միայն անցեալի խօսքեր չեն կամ Հին Կտակարանի մէջի գրուած խօսքերը չեն։ Տէրոջը զաւակին համար աս խօսքերը կենդանի են, շունչ ունին։ Ամէն։ Եւ ինչպէս ալ Տէրը ձեզի, այսինքն, յայտնեց ընելիքը ձեզի ղրկելէն առաջ եւ դաշտը պատրաստեցիք, որպէսզի միւս սուրիահայ ձեր քոյրերը, եղբայրները որքան հովիւ ունենան, չկորսուին, գիտնան ուր պիտի մտնան։ Իսկապէս սքանչելի է։ Շատ հետաքրքրական, ասենք, դրուագ մը ըսեմ այդ ուղղութեամբ։ 2014-ին էր, Տէրը մեզի տուն մը տուաւ, բնակարան մը տուաւ, գնեցինք եւ, այսինքն ըսեմ, օրին, երբ որ այս քայլը առինք, նորէն հաւատքի քայլ էր եւ շատ մեծ պատասխանատութեան տակ մտանք, գիտես, բանկին հետ։ Եւ հազիւ այս տունը գնած էի, Սուրբ Հոգին եկաւ եւ ըսաւ, ես այն ատեն կ'աշխատէի, company-ի մէջ կ'աշխատէի, manager էի։ Սուրբ Հոգին եկաւ եւ ըսաւ. «Գործդ ձգէ»։ Այսպէս շոք եղայ։ Ըսի. «Ի՞նչ, Տէր»։ «Տէր, ըսի, քանի ամիս չեղաւ մենք այս տունը գնեցինք եւ դուն գիտես ամսավճարս որքան է։ Տէր, ի՞նչ կ'ըսես»։ Տէրը կրկնեց եւ կրկնեց, ըսաւ. «Ձգէ գործդ»։ Եւ երբ որ գործը ձգեցի, հնազանդեցայ իրեն։ Հալէպի այս գաղթականներուն ալիքը սկսաւ գալ։ Տէրը ըսաւ. «Գնա եւ ասոնց տէր դարձիր, օգնէ իրենց, առաջին հերթին անոնք պէտք ունին քեզի, որովհետեւ անոնք հոս ոչ մարդ ունին, ոչ ազգական ունին, ոչ լեզու ունին։ Կու գային այստեղ, նոյնիսկ եթէ տուն պիտի վարձեն, չէին կրնար առնել, որովհետեւ history չունին, record չունին եւ տանտէրները չէին տար»։ So կ'երթայի, կը ներկայացնէի ինքզինքս, կ'ըսէի՝ ես իրենց sponsor եմ։ So Աստուած այդ տարիներուն ընթացքին գործիս դուռը գոցեց։ Շատ մը ընտանիքներուն ծառայելու եւ օգնելու դուռը բացաւ։ Եւ անոնցմէ ոմանք հիմա մեր եկեղեցին անդամ են։ Աստուած խօսքը տալու ալ առիթը տուաւ եւ անոնք այսօր մեր եկեղեցին անդամներն են, կու գան եւ Տէրը կը պաշտեն։ Փառք Տէրոջ։ Եւ մօտաւորապէս Սիդնիի հայութիւնը թիւով որքա՞ն է։ Կը խորհիմ թէ 40-էն 50 հազարի միջեւ պէտք է ըլլայ։ Բաւական մեծ համայնք է։ Yeah։ Այդ երկու թիւերուն միջեւ։ Ես կը խորհիմ 45 հազարի պէտք, որովհետեւ մենք երբ որ եկանք, ըսին 40 է, բայց բաւական այս պատերազմին եկողներ եղան, հարիւրաւոր ընտանիքներ եկան։ So կը խորհիմ թէ թերեւս 40, 45 հազար, 50 հազարի եթէ չհասնի։ Yeah։ Նազօ եղբայր, ինչ որ բաժնեկցեցաք ձեր հոգեւոր կեանքին մէջը, քիչ մը ետեւ երթանք։ Ո՞ր տարիներուն սկսաւ ձեր հաւատքի կեանքը։ Ինչպէ՞ս սկսաւ։ Այո։ Ըսեմ թէ ես հաւատացեալ ընտանիքի մը զաւակ եղած եմ։ Հայրս քարոզիչ եւ աւետարանիչ եղած է, Սարգիս Տէյիրմենճեան։ Հալէպ եկեղեցասիրաց եղբայրակցութեան հովիւ եղած է, ետքն ալ Հայ Առաքելական հոգեւոր եղբայրակցութեան պատասխանատու երէցը եղած է։ Երբ որ ես 6 տարեկան էի, հայրս ապաշխարեց։ So, 6 տարեկանէս վերջ հոգեւոր ընտանիքի մէջ մեծցած եմ եւ միշտ լսած եմ։ 78-ին էր, հիւր քարոզիչ մը եկաւ Լիբանանէն, որուն անունը Սարգիս Փոլատեան էր, աւետարանիչ էր, հոգեւոր գործիչ էր։ Եկաւ եւ եղբայրակցութեան մէջ քարոզեց։ Հայրս միշտ կը քաջալերէր, որ կեանքս Յիսուսին տամ։ Ես տակաւին պատանի էի, 14 տարեկան էի։ Եւ երբ որ ներկայ էի այդ գիշերներէն մէկը, լսեցի պատգամը եւ վերնագիրը, եւ պատգամին վերնագիրը այս էր։ Համարը որ գործածեց, հիմա է ընդունելու ժամանակը, հիմա է փրկութեան օրը։ Այս նիւթին մասին քարոզեց։ Երբ որ քարոզեց, զգացի Սուրբ Հոգին գործեց մէջս։ Եւ երբ որ առաջարկեց, ով կ'ուզէ իր կեանքը Յիսուսին տալ, թող առջեւ գայ։ Կը յիշեմ, առաջինը ես էի, ոտքի ելայ, 14 տարեկան պատանի, առջեւ գացի բեմին քով։ Ետքը ուրիշ երիտասարդ մըն ալ քաջալերուեցաւ ինձմէ, եկաւ միացաւ, կեանքս Յիսուսին տուի։ 14 տարի պատանի, դպրոցական, ճեմարանական։ Բաւական սկիզբները challenge եղաւ։ Որեւէ մէկ հոգեւոր ընկեր, եղբայր չունէի, այսպէս մինակ էի, բաւական challenge-ներ եղաւ, ելեւէջներ ունեցայ առաջին մի քանի տարին, մինչեւ որ հոգեւոր եղբայր, եղբայրներ գտայ, որոնց հետ սկսանք միանալ, աղօթել, խօսքը սերտել եւ Աստուած սկսաւ այն օրուընէ սկսեալ աւելի օրհնել, բայց առաջին յանձնուիլս Տէրոջը, ապաշխարութիւնս 78-ին եղաւ, 14 տարեկան էի։ Բաւական պատանի ձեր տարիքէն մինչեւ այսօր, փառք Յիսուսին։ Լաւ, եթէ ըսենք, առնենք անձի մը, հաւատացեալ Աստուծոյ զաւակի մը կեանքը, շատ կը տեսնանք այսօր, վստահ եմ, որ դուք ալ կը տեսնաք, անձեր տակաւին իրենք նոյն տեղն են, վախի մէջ են եւ նոր քայլեր չեն առներ, չեն նետուիր կամ չեն առաջնորդուիր։ Ի՞նչ քաջալերանք ունիք իրենց համար ըսելու։ Yeah. Գիտես, Կարէն քոյր, ասիկա յստակ աստուածաշնչական ուսուցում է, որ Աստուած իւրաքանչիւր անձի համար, եւ եթէ այսօր ըսենք, իւրաքանչիւր հաւատացեալի համար ծրագիր ունի, plan ունի։ Եւ իր ըրած ծրագիրը եւ plan-ը չի նմանիր ուրիշի կեանքին ծրագրին եւ plan-ին։ Եթէ Աստուած ինծի հետ ծրագիր մը ունի, տարբեր է, ձեզի հետ ծրագիր մը ունի, տարբեր է, եւ ուրիշի հետ։ Եւ այն ինչ որ Աստուած ծրագրած է իւրաքանչիւրին համար, Աստուած կ'ուզէ իրականացնել այդ մէկը այդ անձին կեանքին մէջ։ Հիմա մեծագոյն հարցը ի՞նչ է, որ ամէն մարդ, երբ որ այս իր հանգստեան, ըսենք, գօտիին մէջն է, երբ որ Աստուած կը կանչէ իրենց, Աստուած իրենց կը յայտնէ, տեսիլք կու տայ, այդ հանգստեան գօտիէն դուրս եթէ ելլեն, յաջորդող գօտին վախի գօտին է։ Ասիկա բոլորիս համար այդպէս է։ Վախի գօտին կու գայ, վախի օղակը կու գայ, մենք ինքնաբերաբար հոն կը մտնենք։ Հիմա ճիշդ հոս է, որ ես կը քաջալերեմ այդ մեր սիրելի եղբայրներուն եւ քոյրերուն, որոնք եթէ նոյնիսկ վախի գօտիին մէջն են, բայց վստահ են, որ Աստուած իրենց կանչած է, սա Աստուծոյ 100% ծրագիրն է, plan-ն է։ Ետ չի քաշուին։ Ընդհանրապէս շատեր ետ քայլ կ'առնեն եւ կ'երթան ետ իրենց հանգստեան գօտիին մէջ, կ'ըսեն. «Չէ, չէ»։ Երբ որ հոն կը հասնին, ասպէս երկար շունչ մը կ'առնեն, կ'ըսեն. «Հանգստացանք»։ Գիտէք, եթէ այդ վախի, ըսենք, գօտիին մէջէն չշարունակենք, որովհետեւ յաջորդող գօտին յաջողութեան եւ օրհնութեան գօտին է։ Օրհնութեան եւ յաջողութեան գօտին է։ Երբ որ հոն կ'անցնինք, այն ատեն Աստուծոյ plan-ը, Աստուծոյ ծրագիրը եւ Աստուծոյ օրհնութիւնները կը սկսի մեր կեանքին մէջ գործադրուելու։ Մեծամասամբ վախի այդ գօտիէն ետ կը քաշուին, ետեւ կ'երթան։ Ես կը քաջալերեմ, եթէ գիտես որ այս plan եւ այս ծրագիրը Տէրոջմէն է, եւ ձեզի ըսեմ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ով որ ալ ես, ինչ կարողութիւններ ունիս կամ չունիս, ինչ տարիքի մէջ որ ես, պատանի, երիտասարդ, չափահաս, յառաջացած տարիքի մէջ, Աստուած ծրագիր ունի։ Իւրաքանչիւր անձի համար ծրագիր ունի։ Կեցիր Աստուծոյ առջեւ։ Ոչ թէ փափաքներդ ներկայացուր, ըսէ. «Տէր, ի՞նչ է քու կամքդ», եւ եթէ այս փափաքները քեզմէ է, սրբացուր։ Եւ այս փափաքները յայտնէ ինծի, հաստատէ ինծի, confirm ըրէ։ Եւ կեցիր այդ վախի զոնին մէջ առանց ետ կենալու։ Այո, մարտահրաւէրներ պիտի ըլլան։ Այո, քու առջեւդ պիտի գան պարագաներ, որոնք քեզ պիտի անհանգիստ ընեն։ Մարդիկ պիտի գան եւ պիտի սկսին թերեւս քեզի ժխտական խօսելու։ Պիտի ըսեն. «Ի՞նչ կ'ընես, ո՞վ ես դուն, ինքզինքդ ո՞վ կը կարծես»։ Ուրիշը պիտի գայ, պիտի ըսէ, որ պիտի ձախողիս։ Ասոնք բոլորը վախ են, ասոնք բոլորը ժխտական, նեգատիվ խօսքեր են, որոնք պիտի գան, եւ ճիշդ հոն է հաւատքի հաստատութիւնը։ Ամէն։ Որովհետեւ հաւատքը կ'ըսէ յուսացուած բաներուն հաստատութիւնը եւ չերեւցած բաներուն ապացոյցն է։ Ամէն։ Մենք հոն վախի մէջ պիտի չկենանք, մենք հոն հաւատքի մէջ պիտի կենանք։ Եթէ հաւատքի մէջ կենանք, վախը պիտի սկսի իր զօրութիւնը կորսնցնելու։ Վախը պիտի սկսի սպառելու, որովհետեւ հաւատքին դէմ վախը չի կրնար աշխատիլ։ Վախին հակառակը հաւատքն է։ Անոր համար, երբ որ Յիսուս նաւուն մէջ դարձաւ եւ աշակերտներուն տեսաւ, թէ ինչպէս տագնապի մէջ են, երբ ալեկոծութիւն կայ, ըսաւ. «Թերահաւատներ, ինչո՞ւ վախցաք»։ Հաւատքը թերանայ նէ, վախը կու գայ։ Վախը զօրանայ նէ, հաւատքը իր զօրութիւնը կը կորսնցնէ։ Հաւատքը զօրանայ նէ, վախը իր զօրութիւնը կը կորսնցնէ։ Այդ նոր գօտիին մէջ, որ վախ կը կոչենք, հաւատքով պէտք է կանգնինք։ Եւ կենանք եւ ըսենք. «Տէր, մենք չենք շարժիր, ետ քայլ չենք առներ», ինչպէս Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, բայց մենք ետ չենք քաշուիր, որ կորսուինք։ Կը հաւատանք, որ Յիսուս մեզի համար մեռաւ եւ յարութիւն առաւ։ Եւ երբ որ հաւատքի մէջ հաստատ կ'ըլլանք, կը սկսի մարելու վախը։ Երբ որ վախը կը մարի, այդ խօսքերը, որոնք կու գան, ես միշտ կ'ըսեմ, մենք երկու ականջ ունինք։ Եւ երկու ականջին միջեւ այսպէս ես կ'ըսեմ, դուռ մը կայ, որ տրանզիտ կ'ըսեմ ես։ Ինչպէս երբեմն երկիր մը պիտի ճամբորդենք, ուրիշ քաղաք մը կ'իջնանք, տրանզիտ, ուրիշ օդանաւ կ'առնենք եւ կ'երթանք։ Մեր երկու ականջներուն մէջ տրանզիտ դուռ մը կայ։ Կ'ըսեմ, այն ինչ որ կը լսէք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, որոնք ժխտական են, բացասական են, մարդիկ ձեզ վար կը ձգեն, տրանզիտի դուռը բացէք։ Հոստէն թող մտնէ, միւս կողմէն ելլէ։ Շատ լաւ։ Այն ինչ որ Տէրը քեզի կը խօսի, եղբայրներ, քոյրեր կու գան, կը քաջալերեն, քեզ կը բարձրացնեն, գոցէ տրանզիտի դուռը։ Թող անիկա մտքիդ մէջ մտնէ, մտքիդ մէջ թող ծաղկի, սրտիդ մէջ թող իջնէ, գանձատունիդ մէջ թող հոն տեղը քու գանձատունիդ մէջ որպէս արժէք ըլլայ, հարստութիւն ըլլայ քու կեանքիդ մէջ։ Կը քաջալերեմ, պիտի ըլլան անակնկալներ, այո, պիտի ըլլան թերեւս ձախողութեան կարծուած երեւոյթներ, այո, պիտի կարծես, որ ձախողութիւն է ասիկա, բայց եթէ Տէրոջմէն է, եւ Տէրը timing-ը որոշած է, ժամկէտը դրած է եւ ան ժամկէտին մէջն ես, վստահ եղիր։ Ամէն։ Եւ Տէրը արդէն իր զաւակը առանձին չի ձգեր։ Նշաններով, խօսքերով, համարներով։ Այդ ալիքները պիտի գայ եւ պիտի ըսէ. «Դադարէ, լուռ կեցիր»։ Ամէն։ Եւ ամէն ինչ պիտի հանդարտի։ Մենք երբ որ պիտի սկսէինք թուղթերը ընելու, Հալէպի մէջ անձ մը կար, որ մեզի հեռուէ հեռու ազգական էր։ Եւ գացի եւ իրեն ըսի. «Յակոբ», ըսի, «մեր թուղթերը կ'ընե՞ս», ինքը այս գործերուն մասնագէտն էր։ Առաւ եւ սկսաւ թուղթերս նայիլ, ընտանիքիս անդամները եւ այլն, ըսաւ. «Դուք Օստրալիա պիտի երթաք»։ Ըսի. «Այո»։ Երկու օր սերտեմ, ըսաւ։ Սերտեց, երկու օր վերջ կանչեց ինծի, քովը գացի։ Ինծի այսպէս ըսաւ. «Նազօ», ըսաւ, «մենք ազգական ենք», ըսաւ, «եւ ես քու լաւութիւնդ կ'ուզեմ», ըսաւ։ «Ոչ դրամդ», ըսաւ, «Սիդնիի մէջ փաստաբաններուն վրայ ծախսէ, ոչ ալ հոս իմ վրաս ծախսէ», ըսաւ։ «Անհնար է, չես կրնար երթալ։ Քու աս պայմաններովդ չես կրնար երթալ։ Դժուար է, գոց է դուռը»։ Իրեն ըսի. «Շնորհակալ եմ, Յակոբ, անկեղծութեանդ համար, բայց դուն սկսիր թուղթերուն։ Ես գիտէի, որ confirmation-ը վերէն եկած է։ Եւ եթէ Տէրը ուզէ բան մը ընել, ոչ, եթէ Տէրը դուռը կը բանայ, ոչ մէկը կրնայ գոցել»։ Ճիշդ այդպէս էր։ Գիտէի, որ Տէրը դուռը բացած է։ Սկսիր ընելու, եղբայր, ըսի, շնորհակալ եմ, ինչ որ պէտք է։ Եւ Աստուած յաջողեց, բոլոր ընտանիքով, overage տղայ ունէի, մէկ application-ի մէջ եկանք եւ միասին հոս հաստատուեցանք։ Աստուած երբ որ խոստում կու տայ, տեսիլք կու տայ, ինք մեզի հետ է, մեզ չի լքեր, մեր կողքին է, միշտ եւ ամէն ատեն։ Ամէն, հալելույա, եւ ինչ յարաբերութիւն եւ ինչ վստահութիւն, որ 3 տարի երբեք չխօսեցաւ Տէրը ձեր հետ, 3 տարի լուռ էր։ Ինչպէ՞ս կրցաք, այսինքն, հաստատ մնալ։ 30 տարի պէս թուեցաւ ինծի ան։ Բայց ըսի, ով Տէր, it's not my business, իմ business-ս չէ ասիկա։ Հոս է խնդիրը, քոյրս։ Ամէն մարդ կը կարծէ, որ եթէ ես հոգեւոր գործ մը ընեմ, եկեղեցի մը բանամ, սա ամէն բան Աստուծոյ կամքին համաձայն է։ Եկեղեցի պիտի բանամ, ministry պիտի սկսիմ, ուրեմն Աստուած կ'ուզէ անիկա ընել։ Չէ, սպասէ, ասի իր թագաւորութիւնն է։ Անոր համար եկեղեցիներու մէջ կը տեսնես Աստուծոյ թագաւորութիւնը պակսած է եւ իրենց թագաւորութիւնը հիմնուած է։ Այո։ Մարդիկ իրենց թագաւորութիւնը հիմնած են։ Կը նայիս, Աստուծոյ թագաւորութիւնը ներկայ չէ, Սուրբ Հոգին ներկայ չէ։ Եւ մտավախութիւնս, ցաւս ան է։ Եւ ամէն անգամ որ կը կենամ մեր եկեղեցիին մէջ, կ'ըսեմ. «Եղբայրներ, քոյրեր, այս եկեղեցին հովիւ Նազոյին եկեղեցին չէ»։ Երբ որ կ'երթաք, մարդոց կը հրաւիրէք, կը հարցնեն՝ ո՞ր եկեղեցի կ'երթաս, որովհետեւ ամէն եկեղեցի աստեղը իր հովիւին անունով ճանչցուած է, ցաւօք սրտի։ Իրենց ըսած եմ՝ չըլլայ ըսէք, որ Նազօ եղբօր եկեղեցին, ըսէք Նոր Կեանք եկեղեցին։ It's not my kingdom, it's his kingdom։ Աստուծոյ թագաւորութիւնն է։ Եւ եղբայրներս եւ քոյրերս գիտեն, ըսած եմ, այս եկեղեցին Տէրը Յիսուս է, Նոր Կեանքին, եւ CEO-ն Սուրբ Հոգին է։ Ամէն, ամէն։ Եւ ինչ մեծ ազդեցութիւն ձգեցիք, եւ վստահ եմ, որ ձեր ձայնը եւ այս վկայութիւնը աշխարհը կը լսէ։ Ճիշդ ժամանակին Տէրը որոշեց, որ յունուար ամիսը ըլլայ 2026-ին, երբ որ տարին նոր սկսած է։ Թող Տէրը փառաւորուի եւ իր զաւակները կարենան յստակօրէն իր ձայնը լսել, վստահիլ իր հաւատարմութեանը։ Նազօ եղբայր, ես հարցում մը ունիմ, ընդհանրապէս միշտ եւ միշտ, երբ որ Աստուած իր զաւակին իրեն comfort zone-էն պիտի հանէ, իր հանգիստի գօտիէն պիտի հանէ, ուղղակիօրէն իրեն կ'ըսէ, թէ ոչ ուրիշին միջոցով ալ կրնայ յայտնել։ Շատ, շատ կարեւոր հարցում է, Կարին քոյր։ Երկու ձեւերն ալ Աստուած կը գործածէ։ Եւ Աստուած երբեմն հաւատարիմ մշակներ, որոնք իրապէս բծախնդիր են Աստուծոյ յայտնութիւնը եւ մարգարէութիւնը յայտնելու։ Մարգարէութեան ուղղութեամբ ալ քեզի ըսեմ, շատեր կան, որ իրենք քաջալերական խօսքի փորձառութիւն ունին եւ որպէս մարգարէութիւն շատ անգամ մարդոց կը յայտնեն։ Մանաւանդ, մանաւանդ, երբ գիտես, որ այսպիսի նիւթ մը շատ ճակատագրական է։ Չեմ խօսիր առօրեայ դէպքերուն համար, որ պիտի ընես, պիտի չընես։ Կը խօսիմ այն մեծ որոշումները, այդ ճակատագրական որոշումները մեր կեանքին մէջ։ Երկիր գաղթել, եկեղեցի սկսիլ, ընտանիք կազմել, ասոնք բոլորը ճակատագրական նիւթեր են։ So, ես կը հաւատամ, եթէ Աստուած ուղղակիօրէն անձին հետ կը խօսի, բայց երբեմն կը պատահի, որ մարդիկ իրենց հոգեւոր զգայարանքները առողջ չեն լսելու Սուրբ Հոգին։ Ժամանակ չեն տրամադրեր։ Գիտէք, մենք աղօթելու մասին շատ կը խօսինք։ Աղօթելու կարեւորութեան չափ ալ Սուրբ Հոգիին ժամանակ տալ լսելու կարեւորութիւնը կայ։ Մենք կու գանք եւ կ'աղօթենք եւ կ'ըսենք. «Ով Տէր, այս է փափաքս, այս է ծրագիրս, այս է, եւ Տէր, ինչ կ'ըսես, ինծի առաջնորդէ, ինծի խօսիր»։ Եւ հազիւ աղօթքնիս կը վերջանայ, մէկ ալ կը դառնանք եւ կ'երթանք։ Տէրը այսպէս կարծես, այսպէս կ'ընէ, բերանը կը բանայ, պիտի խօսի, մէկ ալ կը տեսնէ, որ մենք չկանք։ Շատ շիտակ։ Աստուած կը խօսի անոնք, որոնք պատրաստ են իր ներկայութեան մէջ լուռ կենալու եւ լսելու։ Իմ 3 տարուայ լռութիւնս Աստուած պատուեց եւ ըսաւ. «Ժամանակին եւ ատենին խօսեցաւ»։ Եւ Աստուած երբեմն ուրիշներու միջոցով ալ կը խօսի։ Ունի հաւատարիմ ծառաներ, որոնց կը վստահի Աստուած իր խօսքը։ Ոչ թէ աւելորդաբանութիւններ խօսելու, ճշմարտութիւնը խօսելու, Աստուած երբեմն անոնց միջոցով ալ կը խօսի։ Ես կ'ըսեմ, ականջդ երկու կողմ թող բաց ըլլայ։ թէ Սուրբ Հոգիին լսելու, եւ թէ նաեւ հաւատարիմ մշակներ, որոնք կու գան եւ սրտենի մէջ թագաւորութիւնն է, անձնական շահեր չունին, թագաւորութիւնն է։ Կու գան եւ քեզի երբեմն մարգարէական խօսք կու տան, ինչ որ մեր կեանքին մէջ եղաւ, ձեզի յիշեցի իմ վկայութեանս մէջ։ Այո։ Այո։ Իսկ եթէ անձիք կան, օրինակի համար հաւատացեալներ, որոնք կը տեսնաս իրենց հաւատքի կեանքի մէջ տակաւին տարիները նոյն ձեւով են, նոյն մօտեցումը ունին, ըսենք թէ, դուք անոնք ի՞նչ կրնաք ըսել իրենց համար։ Իրականութիւնը ցաւալի է, եթէ ըսեմ։ Բայց որովհետեւ կը հարցնէք, հաւատարիմ պէտք է ըլլամ։ Եթէ իրենց կեանքի մէջ այդ comfort zone-ի մէջէն ելլել չեն ուզեր, օր մը երբ որ երկինք երթան, պիտի տեսնեն, որ երկու plan-ներ կային իրենց կեանքի մէջ։ Առաջին plan-ը, որ Աստուած գծած էր եւ Աստուած ծրագրած էր, որուն եթէ մենք հետեւէինք եւ մենք անոր մէջ ըլլայինք, Աստուած մեզ պիտի վերածէր հաւատքի հերոսի մը։ Ձեզի ըսեմ, ոչ պակաս Աբրահամէն, ոչ պակաս Դաւիթէն, ոչ պակաս Պօղոս առաքեալէն, ոչ պակաս Յովհաննէս առաքեալէն։ Իսկ որովհետեւ մենք այդ գիծը կամ այդ ուղղութեան մէջ չեղանք, ի՞նչ ըրինք, մենք մեր գիծը ընտրեցինք։ Այդ անձերը, որոնք իրենց հանգստեան, ըսենք, օղակին մէջն են, իրենք են, որ իրենց կեանքին ծրագիրը կը գծեն։ Եւ գիտէք հետաքրքրականը ինչ է, օր մը Սուրբ Հոգին այս մէկը յայտնեց։ Նոյնիսկ ըսաւ, եթէ մարդիկ հաւատքի կեանքին մէջ են եւ իրենք իրենց ծրագիրը կը գծեն, մէկ-մէկ կ'օրհնեմ իրենց, ըսաւ։ Երեսէ չեմ ձգեր։ Թոյլ կու տամ, որ գիտնան, որ եթէ ինծի հետ քալեն, այս օրհնութիւններուն հարիւրապատիկը կայ եւ այս ծրագրին ամբողջականութիւնը կայ։ Աստուած մէկ-մէկ նոյնիսկ այդպիսի հաւատացեալներուն կ'օրհնէ, աղօթքները կը լսէ, կը պատասխանէ։ Անոր համար շատ անգամ, երբ որ մենք անոնք կը ստանանք, կը կարծենք, որ wow, մենք ճիշդ գիծին մէջն ենք։ Չէ, կեցիր Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ։ Ըսէ, Տէր, ի՞նչ է plan-դ։ Եւ մի շարժիր տեղէդ, մինչեւ որ plan-ը առնես։ Քայլ մի առներ, մինչեւ որ plan-ը Տէրը յայտնէ։ Ամէն մէկերնիս պարգեւներով տարբեր ենք։ Քու պարգեւդ մէկ է, իմս պարգեւս։ Իմ եկեղեցիս մէջ, օրինակ, ես աւետարանիչ եմ, քաջալերող, յորդորող եմ։ Իմ եկեղեցիս մէջ երիտասարդ եղբայր մը ունինք, որ ուսուցիչ է։ Հիանալի պարգեւ ունի ուսուցանելու։ Ամէն անգամ որ կ'ելլէ կ'ուսուցանէ, ժողովուրդը հիասքանչ մտիկ կ'ընեն։ Պարգեւները եկեղեցին մէջ պէտք է ըլլայ։ Ամէն մէկս Աստուած կանչած է նուազագոյն մէկ պարգեւ։ Աստուած ամէն մէկուն համար իւրայատուկ վերապահած է։ Եթէ կը լսես իրեն, կը ճանչնաս իրեն, կը հարցնես իրեն, կը գիտակցիս քու պարգեւդ, եւ անոր մէջ կը կենաս հաւատքով, Աստուած այդ պարգեւդ կը գործածէ քու անձիդ եւ եկեղեցիին համար, եւ շրջանակիդ համար։ Եւ այս է ամէն մէկերնուս կոչումը, քոյրս։ Կը քաջալերեմ, որ չըսեմ, որ ես բան մը չեմ կրնար ընել, կարողութիւններս շատ համեստ են, տարիքս յառաջացած է։ 80-ը անց ես, քոյրս, եղբայրս, որ կը լսես, տակաւին Աստուած քեզի հետ plan մը ունի։ Աստուած աշխատեցաւ Աբրահամին հետ, երբ որ 90 տարեկան էր, եւ Սարային հետ, երբ որ 100 տարեկան էր, որպէս իրենց սերունդ տայ։ Այնպիսի գործ մը, որ անհնար էր մարդկային հասկացողութեամբ։ Տարիքը սահման չէ։ Մէկ բան կը պահանջէ. կենանք Աստուծոյ առջեւ, նախանձախնդիր ըլլանք, գիտնանք, թէ Աստուած ինծի համար plan մը ունի եւ չեմ ուզեր հրաժարիլ անկէ։ Չեմ ուզեր իմ կեանքս այս առօրեան եւ այս կեանքի լուրերը եւ պարագաները ղեկավարեն։ Ես կ'ուզեմ ղեկավարուիլ Սուրբ Հոգիէն, եւ երբ թէ Սուրբ Հոգիին ղեկավարուիմ, իր plan-ին եւ իր գիծին մէջ կը դնէ Տէրը ինծի, որովհետեւ այդ ծրագիրը բարօրութեան համար է, յաջողութեան համար է, յոյսի համար է, յաղթութեան համար է։ Ամէն, ըսել կ'ուզէք, որ, այսինքն, հաւատացեալը աւելի առջեւ երթալու համար եւ նոյն իրեն, ըսենք, փորձառութեան մէջ չմնալու համար ծառայութիւնն է, որ իրեն կ'օգնէ։ Ատ ըսել կ'ուզէք։ Նախ պէտք է կանգնի Աստուծոյ առջեւ եւ գիտակցի, թէ ինչ բանի համար Աստուած իրեն կանչած է, Եթէ տակաւին չգիտեր, եթէ գիտէ եւ չի ծառայեր, այդ ծառային նման, որ մնասը առեր հողին տակը դրած է։ Ես կ'ըսեմ, հանէ հոնտեղէն։ Դեռ տակաւին այդ տէրը չէ վերադարձած։ Բայց անկեղծ պիտի ըլլամ ձեզի հետ, անձեք կայ, որ կը ծառայեն եւ գիտեն իրենց կոչումը ինչ է, բայց տակաւին կրօնական կապանքներու մէջ են։ Տակաւին, ըսենք թէ, սահմաններու մէջ են եւ անկէ դուրս չեն ուզեր ելլել, եւ երբ որ կը տեսնան անձիկ, որոնք աւելին եւ աւելին կը ձգտին, ձեւով մը արհամարհական կը նային իրենց։ Աղոր նիւթի մը մասին կը մօտենանք եւ հոս իրականութիւնը մէջտեղ կ'ելլէ այն կարեւոր նիւթը, որ եկեղեցիին մէջ նաեւ կայ երկու տեսակ հաւատացեալներ։ Հոգիով առաջնորդուող հաւատացեալներ եւ շնչաւոր եւ մարմնաւոր հաւատացեալներ։ Պօղոս Առաքեալ, երբ կը խօսի Կորնթացիս նամակին, կը խօսի Գաղատացիս նամակին, նամակներու մէջ եկեղեցիներուն, կ'ըսէ. «Չկրցայ ձեզ խօսիլ որպէս թէ հոգեւորներու»։ Եւ կը խօսի եկեղեցիին, աշխարհին չի խօսիր։ Հապա որպէս թէ մարմնաւորներու ձեզ կաթ կերցուցի եւ ոչ թէ կերակուր, վասն զի դեռ կարող չէիք։ Երբ որ հաւատացեալը մարմնաւոր է, չի կրնար հասկնալ հոգեւոր փորձառութիւնները, հոգեւոր արժէքները, իրականացումները, որովհետեւ կ'ըսէ առաքեալը, շնչաւոր մարդը Աստուծոյ հոգիին բաները չգիտեր։ Եւ մանաւանդ չի կրնար ալ գիտնալ։ Եւ մանաւանդ չի կրնար։ Իր հեռաւորութեան մէջ չէ հոգեւոր բան հասկնայ, երբ ինք մարմնաւոր է։ Ե՞րբ կրնայ հասկնալ, երբ կը բացուի Սուրբ Հոգիին եւ կ'ըսէ. «Սուրբ Հոգի, եկուր եւ իմ մէջս գործէ»։ Եւ կը սկսի Սուրբ Հոգիին յանձն առնել իր կեանքը եւ առաջնորդել իրեն։ Այն ատեն կը սկսի հասկնալու։ Եւ հետաքրքրական այն է, եթէ Սուրբ Հոգին իմ կեանքիս մէջ պիտի գործէ եւ ես իմ ընելիքներս նոյն բաները պիտի ընեմ, ի՞նչ տարբերակ։ Ի՞նչ տարբերակ։ Եթէ Փիլիպպոս Երուսաղէմի մէջ, ըսենք, հալածանք ըլլալէ վերջ, ելաւ եւ Սամարիա գնաց, եւ Սամարիայի գիւղերէն մէկու մէջ աւետարանը քարոզեց։ Եւ հոն մեծ արթնութիւն եղաւ, չէ՞։ Պետրոս եւ Յովհաննէս եկան եւ սկսան support ըլլալու։ Փաստօրէն, Սամարիայի արթնութեան հերոսը, աւետարանիչը, միսիոնարը Փիլիպպոսն էր։ Եւ ճիշդ այդ, ըսենք, ալիքին տակ, այդ հոգեւոր շարժումին մէջ Սուրբ Հոգին եկաւ իրեն ըսաւ. «Ելիր, գնա անապատ, Գազայի ճամբան»։ Հիմա հարցում հարցնեմ, քոյրս, եթէ ես ըլլայի, ի՞նչ կ'ըսէի։ Ուրիշին չեմ ուզեր մեղադրել։ Եթէ ես ըլլայի, Տէր, ի՞նչ կ'ըսես։ Հոս արթնութիւն կայ, մարդիկ կայ աշխարհէն։ Կամ ալ երկրորդ բանը պիտի ըսէի, ետիս գնա սատանայ, ասիկա Տէրոջմէն չէ։ Բայց որովհետեւ Փիլիպպոս լսած էր Սուրբ Հոգիին ձայնը, վարժ էր, իր հոգեւոր զգայարանքները շատ լաւ կրնային հասկնալ ով է խօսողը, ելաւ եւ գնաց, մէկ հոգի կար հոն տեղը։ Ներքինի մը կար, եթովպիացի, որ հետագային Եթովպիայի արթնութեան բանալին պիտի ըլլար եւ Եթովպիան քրիստոնեայ պիտի դառնար եւ մեծ արթնութիւն պիտի ըլլար։ Նայեցէք, քոյրս, գիտէք, եթէ ես իմ գիծիս մէջ պիտի մնամ, իմ օղակիս մէջ մնամ, պիտի ծառայեմ, սա routine կը վերածուի եւ Աստուած մեզի անկէ դուրս բանի կանչած է։ Նայինք հերոսներուն, որոնք Սուրբ Գիրքի մէջն են, ո՞ր մէկը սովորական կեանք ապրեցաւ, ո՞ր մէկուն կեանքի մէջ ամէն ինչ սովորական էր, Յովսէփի կեանքի մէջ, երբ տեսիլքը առաւ։ Ուրտեղները իջաւ, ետքը փարաւոնին երկրորդ եղաւ։ Դաւիթը, երբ Աստուած իրեն պատանի տարիքին մէջ ձեռնադրեց, 13 տարի հալածանք ունեցաւ, երկրորդ ետքը թագաւոր եղաւ։ Այս է, Աստուած իր plan ունի, թերեւս հեզասահ ճամբայ չէ, փշոտ է, քարքարոտ է, բայց Աստուած մեզի համար լաւագոյնը պատրաստած է։ Կը քաջալերեմ, ձգէ այդ սովորական routine-ի քրիստոնէական կեանքի հասկացողութիւնը։ Կեցիր Սուրբ Հոգիին, ըսէ դուն, Սուրբ Հոգիին քով ամէն օր նոր բան կայ։ Նոյն բաները կը հաստատէ, նոր բաներ կու տայ։ Նոյն բաները կ'ամրացնէ, նոր բաներ կու տայ։ Չենք անարգեր ինչ որ ունինք, մեր փորձառութիւններուն ժխտական աչքով չենք նայիր։ Անոնք մեզի հարստութիւն են, բայց նոր քայլ մը կայ, նոր ընթացք մը կայ, որ քեզի կը տանի։ Եւ շատ մը անգամներ այդ նոր ընթացքը այնքան հզօր ծառայութիւն կրնայ ըլլալ, որ դուն կը կենաս եւ կ'ըսես. «Ինչո՞ւ ես երկար տարիներ այսպէս աննպատակ կեանք ապրեցայ»։ Կը քաջալերեմ, Աստուած ամէն մէկերնուս համար յատուկ, հիանալի, հրաշալի plan ունի։ Իր խօսքն է, իր խոստումն է եւ կը կատարէ Աստուած։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Շատ, շատ, շատ շնորհակալ ենք եւ բոլորին կողմէ ամէն կ'ըսենք եւ բոլոր լսողներուն կողմէ կ'ըսեմ՝ շնորհակալ եմ ձեզի, շնորհակալ եմ ձեր հաւատարմութեան, հնազանդութեան եւ շնորհակալ եմ, որ Տէրը ձեզի շատ աւելի փառք կու տայ մասով եւ վստահ ենք ատով, որ Տէրը աւելի պիտի գործածէ, տակաւին աս թերեւս սկիզբն է ձեր ծառայութիւններուն, գալիքը Տէրը ձեզի սկիզբէն ըսէր, պիտի չի կրնայիք երեւակայել մինչեւ ուր պիտի Տէրը ձեզի տանի, բայց Աստուած, երբ որ գործ մը կը սկսի, նոյն տեղը չի ձգեր, որովհետեւ ստեղծագործ Աստուած է, միշտ նորը եւ նորը կու տայ։ Արդեօք կ'ուզէիք աղօթքով վերջացնել, եթէ վերջին խօսք մը ունիք, ազատ զգացէք, թէ ոչ, Այո։ Աղօթքով։ Վերջին խօսքը սա պիտի ըլլայ։ Սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, տարբերակը գտէք ձեր փափաքներուն եւ Աստուծոյ փափաքին։ Եւ զգոյշ եղէք, որ չըլլայ թէ ձեր փափաքները առաջին տեղը գրաւէ։ Ինչո՞ւ համար կ'ըսեմ, երբ Հալէպ էինք, Աստուած մեզի տեսիլք տուաւ, որպէսզի մենք եկեղեցի ունենանք, շէնք ունենանք։ Անկարելին կարելի ըրաւ։ Ես օրուայ պատասխանատու եղբայրներէն էի եւ գանձապահն էի։ 310 000 դոլարնոց շէնքը Աստուած մեզի տուաւ, մեր գանձին մէջ, գանձապահն էի, 2000 դոլար ունէինք։ 2000 դոլարով 310 000 դոլարնոց շէնքին պայմանագիրը գրեցինք եւ Աստուած օրհնեց մեզի։ Հիմա ձեզի ըսեմ, մեծ փորձառութիւն էր, ամէն մարդ կեցան եւ ըսին, նոյնիսկ առաջնորդարանը ըսին՝ ըրածնիդ սխալ է, ձեր հասակէն մեծ քայլ առիք, բայց որովհետեւ երբ որ Տէրը տեսիլքը կու տայ, ինքը հաւատարիմ է։ Հիմա ձեզի ըսեմ, ես Սիդնի եմ եւ մեր եկեղեցին վարձու է։ Ես փափաք ունիմ, որ մենք եկեղեցի ունենանք։ Բայց կեցած եմ, ըսած եմ. «Տէր, եթէ այս փափաքը չսրբանայ եւ քեզմէ չհաստատուի, քայլ չեմ առներ։ Կրնամ ուզեմ նկարնել, կրնամ քայլ առնել եւ մանաւանդ անցեալին ալ փորձառութիւն ունիմ Տէրոջը հաւատարմութիւն, որ ինչպէս Աստուած մեզի ոչինչէն տեղ տուաւ, ուղղակի ոչինչէն տեղ տուաւ։ Փորձառութիւն ունիմ, գիտեմ, բայց որովհետեւ թագաւորութիւնն է եւ իրեն կը պատկանի, Տէր, ըսած եմ, այս փափաքը քու ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ, մինչեւ այն ատեն որ անիկա դուն տեսիլքի չես վերածեր եւ ինծի վերադարձնես, քայլ չեմ առներ»։ Քոյրեր, եղբայրներ, հաճեցէք տարբերակը գիտնալու ձեր փափաքներուն եւ Աստուծոյ փափաքին, ձեր տեսիլքներուն եւ Աստուծոյ տեսիլքին, ձեր երազանքներուն եւ Աստուծոյ երազանքներուն, եւ անոր հիման վրայ եղէք այնպէս մը, որ կենաք Աստուծոյ ժամադրութեան, ժամկէտին եւ հաստատումին, եւ անկէ վերջ քայլ առէք, որպէսզի ձեր ծառայութիւնը պտուղ բերէ եւ ձեր պտուղը մնայուն ըլլայ։ Երբ որ երկինք երթաք, կողովին մէջ պտուղ կայ, պսակներ առնէք։ Եւ ես կ'ըսեմ, անպայման պէտք է պսակներ առնենք։ Դուն ալ պէտք է պսակ առնես, ես ալ պսակ։ Գիտէք ինչու համար։ Օր մը հոն տեղը բոլոր երէցները, սուրբերը իրենց պսակները պիտի տանեն Յիսուսին ոտքին առջեւ դնեն։ Մենք ալ պսակ ունենանք ոտքին առջեւը դնելու։ So կողովդ պէտք է լեցուն ըլլայ, պտուղ լեցուն պէտք է ըլլայ։ Գործէ, ծառայէ, ինչ որ թագաւորութեան կը վերաբերի, որպէսզի պտուղ ունենաս եւ պտուղդ մնայուն ըլլայ եւ անիկա պսակներու վերածուի Յիսուսին ներկայացնելու, ըսես՝ արժանի ես, Տէր, այս պսակը առնելու։ Ամէն, եւ կը կրկնեմ, ինչպէս որ ըսիք, տարիք չունի, նոյնիսկ որ 80 տարեկան ես, 85 տարեկան ես, Տէրոջը թագաւորութեան մէջ ծառայելու համար տարիք չկայ, բայց հնազանդութիւն կայ եւ այո ըսել կայ։ Ամէն, ամէն։ Ամէն։ Աղօթենք, եթէ Այո, հաճիք։ Տէր, շնորհակալ եմ քեզի, ով Տէր։ Կ'ուզեմ այս, Տէր, հարցազրոյցին, այս, Տէր, խօսակցութեան միակ կեդրոնը եւ նպատակը քու անձդ ըլլայ։ Փառաւորուողը դուն ըլլաս, կը յայտարարեմ, ով Տէր, այն ինչ որ խօսուեցաւ, Տէր, ամէն բանի մէջ փառքը քեզի, քու գործը, Տէր, քու աջ ձեռքը, Տէր, քու զօրութիւնը, Տէր, քու օրհնութիւնը, Տէր, որուն համար կը դառնամ եւ բոլոր, Տէր, գնահատանքները, բոլոր ապրիսները, բոլոր ծափերը քու ոտքիդ առջեւ կը դնեմ, Տէր Յիսուս, կ'ըսեմ, դուն արժանի ես, Տէր Յիսուս, դուն արժանի ես։ Միայն քեզի կը վայելէ, ով Տէր։ Ամէն բանին աղբիւրը, ամէն բանին կարողը, Աստուածը, զօրութիւն տուողը, յաջողցնողը դուն եղար, որուն համար շնորհակալ եմ, Տէր, կրկին, հիմա եւ յաւիտեան։ Օրհնէ քոյրս, ով Տէր, իր ծառայութիւնը։ Կ'աղօթեմ շարունակես տակաւին երկար տարիներ, մինչեւ քու փառաւոր երկրորդ գալուստիդ, որպէս ինքը սպասարկէ հաւատարմութեամբ։ Տէր, օծութիւն դիր իր վրայ, օրէ օր աւելցուր օծութիւնդ անոր վրայ, թարմ իւղով օծէ զինքը։ Ամէն անգամ որ, Տէր, անձերու հետ կը խօսի, թող անոնք ընտրուած, որոշուած ըլլան երկնքէն քեզմէ, Տէր, որպէսզի, Տէր, լսողներուն օրհնութիւն ըլլան, շինութիւն ըլլան, քաջալերութիւն ըլլան։ Օրհնէ ինքը, օրհնէ իր ընտանիքը, օրհնէ իր ծառայութիւնը, օրհնէ իր եկեղեցին։ Թող անունդ փառաւորուի իր կեանքի մէջ, միշտ եւ ամէն ատեն։ Շնորհակալ եմ, Տէր Յիսուս։ Փառքը քեզի։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Ամէն։ Շատ շնորհակալ եմ, Նազօ եղբայր։ Փառք Աստուծոյ, Աստուած փառաւորուեցաւ եւ պիտի փառաւորուի։ Սիրելի քոյր եւ եղբայր, կը խնդրեմ քեզմէ, որ բաժնեկցիս։ Ընդհանրապէս շատ չեմ կրկներ այս խնդրանքը, որ բաժնեկցիս եւ տարածես, բայց պէտք է որ տարածես, անձեր կան, որ պէտք ունին լսելու, հաւատքի մէջ զօրանալու, սորվելու, գիտնալու, վերջապէս, երբ որ Աստուծոյ զաւակը փորձառութիւններէ կ'անցնի, անիկա միայն իրեն համար չէ, իր ընտանիքին համար չէ, բայց բոլորիս համար է։ Եւ կը վերադառնամ Յիսուսին խօսքը, որ կ'ըսէ. «Ան որ ականջ ունի, կը լսէ, որ Տէրը ինչ կ'ըսէ եկեղեցիներուն»։ Եկեղեցին դուն Քրիստոսին մարմինն ես, ուրեմն Տէրը այս խօսքը քեզի համար ալ կ'ըսէ։ Քաջալերուէ, օրհնուէ, ուրախ եղիր եւ Տէրը հաւատարիմ է եւ Տէրը երբեք քեզի պիտի չձգէ։ Ամէն։ Ցտեսութիւն։